Is mise Cáit Ní Cheallacháin. Tá mé ag déanamh staidéar ar iriseoireacht le Gaeilge. Tá mé sa dara bhliain, 20 bliain d'aois agus is as Corcaigh mé. So, Christina Ní Láimhín is ainm dom agus táim sa chéad bhliain faoi láthair ag déanamh staidéar ar bhunmhúinteoir. Táim 19 mbliana d'aois agus táim as baile beag bídeach darbh ainm Béal Easa i gContae Mhaigh Eo. Is mise Barra Ó Scanláin agus i mbliana tá mé ag cur isteach ar phost Oifigeach na Gaeilge. Is mac léinn Gaeilge agus Fraincis mé, tá mé 21 bliain d'aois agus i mbliana tá mé ag caitheamh bliain Erasmus in Lyon sa Fhrainc. Grá agam don Ghaeilge agus tá mé tar éis an Ghaeilge a chur chun cinn ó is a bhí mé an-an-óg. Nuair a bhí mé sa cheathrú bhliain san idirbhliain, bhí mé ag obair le mo mhúinteoir agus cúpla daoine eile a bhí ón Ghaelscoil agus rinneamar club comhrá inár scoil agus bhunamar é sin agus anois tá sé an-mhór agus tá sé saghas an rud cool a dhéanamh Dé hAoine ag am lóin so tá sé an-dheas. So, ar ndóigh, ba bhreá liom an Ghaeilge a chur chun cinn, is aoibhinn liom an Ghaeilge, so mar sin táim ag iarraidh a chur chun cinn sa choláiste. Ach chomh maith leis sin, feicim an méid deiseanna i DCU chun an Ghaeilge a fhorbairt i measc na daoine, cosúil le Tae agus Plé, Céilithe ar an gCéadaoin, Cártaí Gaelach agus Dátaí Dála fiú. So, is bua í ár teanga agus ba cheart go mbaineann na mic léinn ar fad tairbhe as. Bhuel, tá mise ag rith mar go sílim go bhfuil an post seo foirfe domhsa go pearsanta. Tá mé ag déanamh an cineál seo oibre cheana féin le 3 bhliain anuas ó thosaigh mé in DCU agus tá mé ag iarraidh forbairt a dhéanamh ar a bhfuil bainte amach agamsa agus ag DCU ina iomláine ó le 3 bliana anuas ó thaobh na Gaeilge de. Tá muid tagtha iontach fada ón áit a bhí muid nuair a thosaigh mise agus tá an oiread sin go fóill le déanamh agus sílim go bhfuil mise ábalta é a dhéanamh agus a dhéanamh go maith. Bhuel, tá go leor tagtha agam. Mar a dúirt mé, tá mé tar éis a lán obair a dhéanamh le na cumainn go léir agus le gach rud a mbíonn ar champas. Tá mé tar éis oibriú leis an Chumann Gaelach ar feadh 2 bliain ach bhí mé ar an gcoiste just ar feadh bliain amháin mar an Oifigeach Cumarsáide agus is dócha mar an Oifigeach Cumarsáide agus Margaíochta bhíos i gcónaí i dteagmháil le na daoine. So bhí mise an duine saghas a bhí i dteagmháil ó bhí mise i gcónaí ag rá ó tá na daoine, tá siad ag iarraidh é seo a fheiceáil ar Facebook nó ar Snapchat agus tá sé seo ag fáil na reactions is dócha is fearr. Sa chéad bhliain fiú bhí mé like bhí mé an-ghníomhaí gníomhach in san Cumann na Meán so in MPS agus like thuig mise go maith go raibh an Ghaeilge tar éis fás ar campus agus ní raibh aon gradam do na iriseoirí so na daoine atá a bhí ag iarraidh scríobh as Gaeilge agus bhí mar iriseoirí Gaeilge ní raibh aon gradam acu ins na DCU Hybrids Award. Bhí sé go han-tábhachtach domsa chun é sin a thabhairt isteach so dúirt mé leo go raibh cheap mise go raibh suim ann i gcomhair rud éigin mar sin mar bhí Cumann na Meán againn, or bhí painéal na meán againn freisin agus bhí 10 iontrálaithe againn agus bhí sé sin, is dócha, bhí sé just iontach. Ceapaim féin go bhfuil neart taithí agam don phost seo, mar shampla bhí mé mar ar an choiste den Chumann Gaelach i gColáiste Phádraig i mbliana agus bhí mé an-páirteach i gcúrsaí Gaeilge sa choláiste, mar shampla bhí mé mar láithreoir i Dátaí Dála, rinne mé Gaeilge 24 agus chomh maith leis sin bhí mé an-páirteach i rith Seachtain na Gaeilge. So sin ar thaobh an Ghaeilge de, ach ar thaobh an Aontas Mac Léinn de, bhí mé mar ionadaí don chéad bhliain i mbliana. So mar sin ba bhreá liom an dhá ról sin a chur le chéile agus seasamh mar Oifigeach na Gaeilge díobh. Ó thaobh na taithí de, ag deireadh mo chéad bliana in DCU ghlac mé an ról den chathaoirleach ar an Chumann Gaelach, rud nach dtarlaíonn go rómhinic, agus ansin ar feadh bliana le linn mo dara bliain in DCU rinne mé an post sin agus dar ndóigh tá an taithí sin iontach fóirsteanach don chineál post seo. Chomh maith leis sin bhí mé mar Oifigeach na Gaeilge ag an CRC an bhliain seo thart. Agus leis an phost sin, rinne mé go leor bolscaireacht, mar a dúirt mé, fá choinne scéim chónaithe agus Oifigeach na Gaeilge a fhostú ag an ollscoil. Chomh maith, bhí mé ag obair mar Leas-Eagarthóir Gaeilge ar College View. Bhunaigh mé ciorcal comhrá i mo bhaile in Bealach Féich i nDún na nGall agus tá sin go fóill ag dul go maith. Agus d'oibrigh mé mar chúntóir ag Oideas Gael, sin scoil Gaeilge i nGleann Cholm Cille i nDún na nGall agus tagann daoine ó achan chearn den domhan le dhul chuig an scoil sin fá choinne Gaeilge a fhoghlaim.